Patangotha masiku ochepa atagwetsa kwacha ndi 44%, Chakwera anayankhula mawu. Amalawi musadandaule chifukwa muona ubwino wa devaluation posachedwa. Pamene unena pano fees kuma university komanso kuma secondary school akweza. Ma CDSS fees inali pa 18,000 pano akweza kufika pa 25,000. Kuma university poyamba amalipira 400,000 or less than that, pano akuti 2 million kwacha, kusonyeza kuti akweza ndi more than 400%. Pa Nzuzu University mwachitsanzo ana amalipira 400,000 or less than that, pano awalembera zikalata wadziwitsa kuti kuyambira January akamapita adzatenge 2 million kwacha. Ku College of Medicine poyamba amalipira 500,000, 400 or less than that, pano fees ikuyambira 2 million or above. Kodi ana ochokera mabanja osauka ndalama imeneyi akaitenga kuti? Komanso mukayang'ana zimene zikuchitika m'makoleji amenewa zokomera anthu a ndalama okhaokha. Ku College of Medicine mwachitsanzo ana amabwana akalephera mayeso amawatumiza next class popanda vuto lililonse. Kodi amagwiritsa ntchito njira yanji poti mwanayo amakhala kuti walephera mayeso? Koma akakhala mwana wamphawi mphevu chira kunthiko akangolephera mayeso amamuwuza kuti adikire chaka chimodzi kapena 6 months kuti alembe supplementary exam. Akuluakulu, kodi maphunziro athu angapite bwanji patsogolo ngati ana mabigi akukondedwa chonchi? Kumayi kuno kungoyambira mayeso kaya ndi madigiri zonse anthu akuchita zogula. Ngakhale anthu andale akayamba kusilira upresident amaonetsetsa kuti agule degree, akuti Dr. Kondwani Nankhumwa. Sukulu yake munaphunzira kuti mpaka muzitchedwa kuti doctor? Zinthu ngati zimenezi ndi zimene zikupangisa kuti lerolo kumayi kukhale president odziwa kulankhula chizungu akuti doctor kumopanda ntchito. Posachedwa pompa amatiuza kuti Amalawi adzaona ubwino wa devaluation. Ndiye lero Amalawi ayamba kuona pamene ma school fees, katundu pansika, fertilizer, nyumba za lendi komanso ma transport opita ku ntchito akwera. Ndinamva chisoni kwambiri kumva zimene amalankhula Governor wa Reserve Bank Mr. Wilson Banda akuti maparasteto ngati water board komanso Eskom asakweze malipiro anthu ogwira ntchito chifukwa zimenezi ziwononga chuma cha dziko. Nkhani imeneyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri. Governor ameneyu anagwetsa kwacha ndi 44%, koma akuletsa makampani kukweza malipiro chifukwa parasteto ngati Eskom, water board, Malawi housing amene achati makampani aboma timatchula kuti parastatos. Mkulu ameneyu Wilson Banda ndi Governor wa Reserve Bank anagwirizana ndi Chakwera ndi kugwetsa kwacha ndi 44%. Pambuyo pake chinthu china chilichonse pasika Chakwera, ngakhale ma school fees akwera, chimanga chakwera. Ndiye pambuyo pake akubwera ndi kumawuza anthu kuti ayi inu Eskom komanso water board, Malawi housing, MRA musalekeze kukweza malipiro anthu chifukwa chona kuti mukakweza malipiro ogwira ntchito chuma mdziko muno sichenda bwino. That's what he say. Sitikudziwa kuti ndi chifukwa chani Malawi timakonda kupondeza tokhatokha. Kuti mufufuze governor amene atagwetsa kwacha yake anadzikwezera malipiro, salary yake panopa ndi ambiri kwa basi, koma akuletsa makampani aboma maparasteto kuti asakweze malipiro anthu ogwira ntchito. Why? Tikalowa mtaunimu timaona asite akulanda nzimayi nthochi mpamba 3,000 kwacha, nthochi za mdengu. Akuti ngati akufuna kupanga business akalowe musika ovomerezeka ndi chonga choti akapereke msonkho wa ndalama zokwana 5,000 kwacha. Ndiye timafunsa kuti nzimayi akugulitsa nthochi za mdengu, mtedza wakazinga komanso mandazi, mpamba wake sikukwana 4,000 kwacha. Kodi 5,000 yopereka kuboma ngati msonkho
akaitenga kuti chifukwa cha nkhanza ngati zimenezi ndi chifukwa mukuona nkhondo pakati pa mavenda ndi a City Town. Amalawi atopa ndi kuponderezedwa ndipo sakopa chilichonse. Ngakhale fetereza midzimu ambiri sanandire, anduna za ulimi ona bosamukawali akutuza kuti vuto ndi forex. Kodi mesa amatuza kuti akagwesa kwacha forex idzapezeka mbirimbiri? Posachita pompa amasangala kuti IMF yapatsa $174 million zimene mukazisungulira kumalawi kuno it's more than 180 billion kwacha. Ifeyo tinauza kale kunena kuti ndalama imeneyo lomwe mukusangalala kumayimba zitoliro kumayimba mavuvuzera si ndalama yambiri. Ndalama imeneyi miyezi 3 yokha mugula mafuta galimoto ikhala yatha, koma iwo samamvesesa masangalalabe uzimwale. Tinauza kunena kuti mafuta pa mwezi umodzi, mafuta galimoto kumalawi kuno amera akafuna kugula mafuta $50 million imene amagwisa ntchito, kusonyeza kuti $174 million imene anapasidwa ku IMF ikukwanira kungogula mafuta miyezi 3, pofika February ikhala yatha. Koma IMCP makani pamene mauza zimenezi amasangalalabe. Ndiye panopa fetereza anthu sanagule midzimu, koma anduna ona bosamukawali amene ali Minister of Agriculture akutiuza una kuti fetereza atakusowa chifukwa choti tilibe forex. Tilibe forex yokulira fetereza amene ikumekwa kunja. Ndiye funso lathu ngati Malawi tikunena kuti kodi mukudandaula za forex chifukwa chani? Poti IMF inakupasani $174 million mwapitanayo kuti tikamena kuti mukubana ndalama mwapitisa kunja chifukwa Chakwera ndi mwana wake Violet Chakwera amene ali ambassador ku United Kingdom, amene janamusiya kumene kujako kuti azibana ndalama. That's why nepotism is not allowed in government. Public offices simawedwa nepotism. Mukutenga mwana ukamuyika ku UK cholinga choti muzibana ndalama muzimupasa yeyo azikasunga ku mabanki akunja. That's not fair. Chifukwa Malawi akuvutika, fetereza akusowa. Kuchigawo chakumwera mwachitsanzo kuti madera ena ngati Mulanje anthu anadzala kalekale panopa akupalira koma fetereza sanagule. Kodi ntchito ya Samukawali as Minister of Agriculture ndi chani? Pamene ndimanena nkhani ya ku Israeli kunena kuti anyamata awa agulisidwa. It's not fair kutenga anyamata ndikumakapitisa kumunda ena ndikumakapangisa training ya usilikali. It's not fair. Anyamata ajawo they are graduates, they don't deserve to be there. Mukutenga $60 million kutoka ku Israeli ndikuwagulisa anyamata ngati akapolo. It's not fair. Mukutenga pa advantage for yota anyamata asanakwepo ndege, instead mukuwakweza mu ndege kuti azimba nyimbo azisangalala kuti akwera ndege. They are in the air and they were very happy. But look what happened now. Afika ku Israeli ayamba kudandaula kuti tikugwira ntchito iyi ndiyolemetsa. We are working more than 17 hours per day. Zonsezi tinali nakale. Aboma akubwera poyera ndikupangiza press conference akumkulu ndi Minister of Labor ndikunena kuti ife nkhani za ku Israeli sizikutikhudza. Why? Poti akuluakulu aku Israeli ananena okha mu ndege muja kunena kuti there is political activity there. Komanso Malawi ozindikira sanga chemerere zinthu zopusa ngati zimene zizi. Tikuwaona ena pa Facebook, I don't know kuti apatsa ndrama ndikumachemerera kuti the government is sending people abroad. Why celebrating? Okay, aboma akukana kunena kuti anthu amene wawa sakwadziwa akuti akupangisa ndi company ya private. Ndiye niyo ndikufunse boma lingalole bwanji kutenga achinyamata more than 200 kuwatenga pa ndege ndikuwapitisa ku dziko kumene kuli nkhondo? Boma lalola bwanji? And zimene zachitika within 6 days Chakwera under $60 million. I want to take the Minister of Finance, I want to take the Minister of Homeland Security, and above all of that, I want to thank the President that he is the one that encouraged us to go and to make it happen. So our trip today, it's not only because it's a commercial activity, no. There is a lot of political activity behind that, and that's a success.